Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dui tin macór age eriya, hóde uggúa ói zagói, RSO ARSA uggúa ói zagói, baade uggúa óibar ottór mazé, uggúa ói aiyér de ottór mazé manúic ettefak ói, uggúa ói aiyér de ottór mazé hóde manúic ibáye hódiya, de asé maramari dito hór, RSO ARSA maramari diya foribó, lorai gora foribó hóde hén hóra. Hóde na ettefak gorí der, hóde ba ettefak óito no der diya. Hén hoi añáre attack goijjíl. Te ehón alhamdulillah koume buzí faijjé, koume faiyé hóde hóde. RSO ye zettór mazé Mog Borma terrorist or side or mazé óiyaré hoñcori di giyé goi. Mondu Busidongottí de asé, Monduttí de asé, tolor cúna, uoror cúna mari di giyé goi. Ehón RSO hóde íba ki de híyan buzí faijjé koume, ehón koume ar eén no hoódde ki, de asé uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, uggúa sára añára dec no faiyúm, uggúa sára kamiyab no óiyum, hotá híyan ar no hoór ar. Kiyólla, zargán te faiyaré ekkuare uñíte fori giyé goi duwa. Te aiyó ela de asé, eçé kessú maincé yá, e zibá Indiyar tejarot de asé eri diya, faní yá ibá Indiyar tejarot uwa. Bangladecór uñíte forer ehón, Pakistanor side or mazé no za fán Bangladec. Toi Indiyar tejarot íba bosór bosór ó. Toi Indiyar tejarotor babote de asé ki nam hoó Bangladecór mazé de asé zibá faní tuli diyaré Banglaré uñíte foraiya. Íbar babote añárar koume hár gurúfor mazé de asé becá bicí kuthí kuthí thiañ ókkol tulédde dehá zar. Tau asé becá de asé fúc oddór sáte, jolusor sáte thiañ tulér. Toi lekin honódin hókkor jomaat Alekin ARSA lla bíliyaré uggúa thiañ héilla gorí no tulé. Koume awaz no de. Ze Alekin ARSA hókkor jomaate de asé ki nam hoó, Mog Bormar terrorist ore mariyaré zul gorí féler. No buzó? Fura koume zindigi bóror mazé, 80 bosóror mazé, de asé ki nam hoó, uggúa bayon sura, de asé kura sura, de asé moris sura, foñte gañçe de asé ki nam hoó, Ruáingaré sel maredde, suri maredde, héndilla honóggua Mogor ekkán baló hañri no fare. Fura Ruáinga koume baló hañri no fare 80 bosór foijjonto. Ehón ARSA Alekin uçíyaré Mog Bormar terrorist ore zul gorédde yó, hé de asé ki nam hoó Alekin ARSA hókkor jomaatolla uggúa thiañ tulédde héndilla, fúc oddó zendilla Bangladecóre dhufai diyé Indiyar tejarote, héndilla zendilla Bangladecólla thiañ tulér, héndilla uggúa thiañ tuillé de fúna no za honó gurúfor mazé. Tóile Ruáinga fool ói giyé de hísabe bálai goijjé de uwá. Bangladece hottór bálai goijjé de híyan. Ar burai hottór goijjé de híyan. Onoráre aññí ekkána gorí sáf gorí kiliyar gorí dehái diyíra. Ar eén no hoiyó de, hókumot ubáye goijjé de, ibáye goijjé goríbo de noó. Héen no hoibá, ze kuñure les behañ, suañt bóille hé behañ, gúca de ricótor dec híyan, WY wala zodi de asé ki nam hoó, thiañre bicá di féle dóile beggín besa zai, ódode tuáñre zirú banai koboror mazé dibo de híyan. Tóile de asé ekkána gorí fúni soó báiyain, hotá soó oçar mazé aññí hoitó sair. Tóile Bangladece hondilla hondilla bálai goijjé, bálai iín ekkána gorí aññí dehái di. 1977or mazé zibá maijjé, híba Ziaur Rahman de asé, Rengun giyé, Rengunottú, Rengunor mazé parliamentor mazé hoódde, hoódde añár hodún Bangali koum asé, hoódde aññí ekká híinoré ziyara goitté zaiyum. Hoçé? Hoódde de asé Arkanor mazé. No buzó? Hédin Mog Bormar terrorist or sínat gólai diyé de, añáráre Bangali banai diyé de Ziaur Rahmane. Toi Bangali zettó banai diyé Ziaur Rahman de aiyé, 77or mazé añáráre sáik gora forer buli hoi Nagga Masaicare inkuari lamai diyaré, ekkuare dóngco gorí di felaiyé. Saiyó, bálaiya, dhoóñr bálaiya. Tóile ehón añárar koumor kessú ofosú anaçi maincé Bangladece añáráre dhoóñr dhoóñr bálai goijjé, bicí bálai goijjé, bicí bálai goijjé, héen hoódde uwá, mani bafe maa miliyaré taré uwá iyé de híya tinára bálai goijjé héen hoóra. Ela bálai ekká dahái di. Tóile manúic íbaye ze bálai goijjé héen hoór, híte Bormár mazé botmac accíl. Bormár mazé botmac ai gorí Arkanor mazé hári no fareré Bangladec giyé goi. Bangladec zaiyaré arsór loiyaré, héçe uggúa Bangalir zír fua biyá gorí hé duró rakí di, ar Bangladec hoór yían zenar adda. Zenar adda ma zena tena gorí honókiyór héçe biyá dhalai tiyalai gorí, beçi uggúa biyá gorí ar decót giyé goi. Ekkán Bangalire zulúm gorí diyé diyé itiya. Eçé Bormát Arkanor mazé zena goijjé, loraror Bangladec giyé goi. Toi héndilla ar kessú maincé bála goijjé héen hoór. Tóile íte ki hoóde, Arkanottí goru ade sóol sur gorí Bangladecót nizai besi faijjé, te hái faijjé, Bangladecót zenar adda, zena gorí faijjé uwá. Toi taréo bála no goijjé niya Bangladece yá, bála goijjé. Ze zena fúruwa dherala dito sar, híte duñri dai zai Bangladecór mazé giyé goi, ela Bangladecór mazé asé ze tuáñtte zaiyére tái faijjé, toi taréo bála no goijjé yá Bangladece yá. Bái ain loi baf ma loiyaré maramari didi ham goittó mone no hoódde uwá. Ham goittó mone no hoódde, adá moloi, adá mastor, de asé héndilla hudun de asé, Filim kúr de asé, ki nam hoó, zená kúr naiya. Báile báiyain dóile maramari de, baf mare mare. E héndilla mariyaré, maramari diyaré, teyó Bangladecót aiyaré asóra faiyé. Ela Bangladec zenar adda, zenar gorí yó faijjé. Taréo bálai goijjé, Bangladeciya beci bálai goijjé. Toi ar zone héndilla zaga zomin loi, de asé, ki nam hoó, címa thélatheli loi, fun maramari diyaré, maramari diyaré, haçahaçi diyaré, kúni goríyaré, teyó Bangladec de aiccé. Ela teyó Bangladecót asóra no faiyé, Bangladece bálai no goijjé, dhoóñr bálai goijjé. Tóile de asé ela te de asé zenar adda hísabe zená gorí faredde óile, híte héçe táiyo faredde de, híba hoçiyar manúic, Arkanor kúniya. Tóile ar zone tabbe goijjé, tabbe zettót mazé hári no farer, teyó Bangladec aiyaré ela Bangladec zenar adda zená gorí faredde óile, táiyo faredde óile Bangladece taréo bálai no goijjé, taréo bálai goijjé. Tóile ela ar zonoré, ar zone hoódde aññí Bormár mazé háile no farir, Bangladecór mazé zal tal baiyaré, zená tená goríyaré, baade ki nam hoó añár fuañti faliyum buli hoói, teyó Bangladecór mazé aiyaré, taréo Bangladece bálai goijjé. Ar zone hoódde aññí Saudi Arobot zaiyum moi, híba aññí eriya. Ela aññí hótol bára, motol bára diyaré, Bangladecór ejensire thiañ diyaré, aññí Saudi Arob failam. Toi añáre Saudi Arob faibolla fasfut diyé de añáre bálai no goijjé, bálai goijjé. Tóile ar zone hoódde, eçé hoódde hámica Mog Borma terroriste mare, aññí Bangladecór mazé zaiyaré de asé ekkore bíça loiyaré, aññí Bangali boni zaiyum moi, héçe uñto gorí Bangali ceñçor tole óiyaré zindigi haçaiyum, héen hoóite bíça bári loiyaré, baade héçe táker. Toi taréo bálai no goijjé. Toi Mog Borma terroriste mare de 1942 lóti. 1942 or mazé de asé héñtte Pakistan accíl, Bangladec no accíl. 1971 or mazé Bangladec boinné diya. Ya 52 bosór óiye diya. Tóile 52 bosóror bútore añára fañsúa rifuzi óiyi. Fañsúa motto añára híyot aái tái faijjí de óile, añáráre uñto fore háiyaré sífir banai Bormár mazé de asé golai diyé de óile kissú Bangladecór mazé mori giyé goi. Indúttita, Mogóttita de asé abad gorí diyé dibo. Baade ar kessú accíl de híinoré lákere sáken tuábbere kola bili banaiyaré golai diyé dibo. Tóile bálai no goijjé, bálai goijjé. Zená kúroró bálai goijjé de óile, goru suraró bálai goijjé de óile, baf ma loi bái boin loi maramari diyaré, de asé Bangladecót aái tái faijjé de óile, taró bálai goijjé de óile, héilla tabberó bálai goijjé de óile, basó bidec zoiya, hítaró bálai goijjé de óile, bidec zoiyaré bálai goijjé de no, seke seke taré fun mari diyé né, dhahañti goijjé né, yá baade hítate hótol bára, motol bára, beggín diya foijjé. Tar fasfut taré ki ende diyé né, hí Bangladecór tejarot Bangladece itattú foicá hamaiyé de. Híyan honó bálai no. Hít baade yó koumor goru suda ókkole no buzé de hísabe buzái diya foredde. Zená kúroró zaga diyé de óile, dhahañt suroró zaga diyé de óile, bodmacoró zaga diyé de óile, tóile de asé ki nam hoó, dhahañtoró zaga diyé de óile, ar de asé zedúggun dhahañt parti ókkol Bangladecór mazé boinné, ei dhahañt ókkoloré de asé lat banaiyaré, fura Arkanor Ruáingaré meçir tole diyé de. Tóile héndilla lat boniyaré, Bangladecór mazé uñto furi Bormáre maribó buli hoói, zetará parti boinné de asé beiman ókkol, hítararó zaga diyé de óile, tóile Bangladece dhoóñr dhoóñr ehsáni no goijjé, ehsáni goijjé. Ela Bangladecór kule ehsáni ínoré dola goró. Dhahañtoré zaga diyé, bodmacoré zaga diyé, zená kúroré zaga diyé, Ruáinga eriya, baade suroré zaga diyé, kúniré zaga diyé, héilla parti goríya beiman ókkoloré zaga diyé, bidec aibólla de asé fasfut diyé, baade beggín kule bálai ín dola goró. Kule bálai gín dola goillé, yián loiyaré borabor no óibo ya, honnán loi. De asé ki nam hoó, Arkan Armi, e bili hoói zibá dui tuliyaré duniyar muúnti gorí dera. Añáráre jenosaid goríbolla, hótom gorí félaibolla, tennin loi, gaán loi, fóuji loi, zibá Bangladece, de asé ki nam hoó, de asé Mog bagi, Mog terrorist golai diyé ya. Tóile híbaré fure Bangladecór cenelor mazé tuliyaré ki hoódde? E Arkan Armi, e Arkan Armi en hoói dui tuliyaré duniyar muúnti dera. Hé hotá híyan loi, ham híyan loi, fura Bangladec boinné de 52 bosór óiye, 52 bosóre zedún bálai goijjé Ruáingaré, hé duggún bálair borabor yián loi no óibo ya. Yián aró beci óibo, uán uún hom óibo. Buijjó né bolod goru Ruáinga ókkol? Iín imandaror rohomot de no, mujahedor rohomot de no. Ziín anaçir fuain bolod goru ókkol asé ya, Bangladece bálai goijjé hoói hoói thiañ dhól tulóra, Arsalla uggúa yó thiañ no tuló de hókkor jomaatolla, ze hókkor jomaate tuáñre zominor girós banaibor, banai der, ze hókkor jomaate Mog Bormar terroristore mariyaré meçir tole gólai der, hítaralla uggúa yó thiañ no tuló de beiman ókkol, beyadob ókkol, tuáñrare rohomot diya. Tóile Bangladece tuáñre zenakuroré, dhahañitoré, suroré, bodmacoré, zedún maincóre zaga diyé, iín beggín bálai goijjé dé noó yá, bálai híin beggín dola goillé, tóile yián loi borabor noóibo yá. Arkan Armi e bili hoói zibá duniyar múnti gorí der, Ruáingaré hótom gorábar, yián loi borabor noóibo. Tóile Bangladece cúru óite aijja foijjonto zedún bálai goijjé, bálai híinoré dola goró, zibá Mohibullaré mari diyé. Ruáingar bolod goru beimanoré lat banaiyaré, zibá Bangladece Mohibullaré mari di félaiyé, híyan loi borabor noóibo. Ó héñça sudir goru suda Ruáinga, héñça sudir bolod goru Ruáinga, hotá iín gom gorí fúnoya, sudanir bolod goru zonom ókkol, iín fúnoya. Bangladec boinné dé 70, das 52 bosór óiye, aijja foijjonto zedún bálai goijjé, bálai híin loi, zibá Mohibullaré mari diyé, Ruáingar beimanoré lat banaiyaré, e Mohibullaré maijjé dé Bangladece híyan loi borabor noóibo yá. Héñça sudir bolod goru Ruáinga, iín hotá iín gom gorí fúnoya. Híyar baade zibá zero point mari diyé, Rezauddinaré lat banaiyaré, zibá zero point mari diyé, zero pointoré hótom goijjé Bangladece, tóile híin loi, 52 bosóror bálai híin loi borabor noóibo. Noó buzó? E Mog bagiré, Mog terroristore, ziín Bangladecor cenelot tuliyaré, dase ki nam hoó, ere duniyar, e terroristore duniyar múnti zibá gorí der, e Mog bagiré zibá dase bol der, zibá dase ki nam hoó tait modot gorér, híin loi tuáñrare 52 bosór sur dhahañit ókkolore zaga diyé hoó dua, ehsáni goijjé hoó dé bodmac ókkolore, goru sur ókkolore, baade fathi goríya beiman ókkolore bálai goijjé hoó dé, bálai híin loi borabor noóibo yá. Hotá buijjó né? Háñla Ruáingar goru suda háñla ain. Eé? Eéngorí thiañ tuli dhol goríyaré, iín Indiyar tejarot, Indiyar tejarotor mazé tuáñrattú kiyólla eéngorí thiañ tuliyaré hoó diya forer? Tuáñra ki eéngorí bolod goru ói giyó goi? Tuáñra self defense ore tuáñra mozbut goríyaré, dase ki nam hoó tíya gorái dór dóile, dase ar Bangladecor señçor tole tuáñrattú táa forer né? Bangladecor